Okay na, yun na. Teka lang, teka lang. Game. Sabay. Sabay. Baka magkaroon tayong cancer. Sabay dyan. That's it. Teka lang, Mel. Teka lang. Game. Target. O kasi. Wala epekto pa. Dapat kasi ako gagawa. Kasi dapat sa'yo ginagawa. Parang masakit talaga. Pakilikilay sa kiligay. Oo, namamantag na yung likod ko. Ang social naman. Hindi ko sulit. Tagtag na, ano? O, malamang po. Sa dede, Mel. Mas malapit yung Jackass yun eh. Aray! Masakit. Madali. Ayun, puta. Kasi maliit yung tiyan ko eh. Malaki na improvement. Kita ba? Ilang seconds? Damn. Now you know. Ganun ka, Mel. Ganun ka. Now you know. No, yun ang masakit pala. Bakit pitik bumulong ko na? Ito. Putang ina, walang buhok sa kilikili mo. Bata pa yan eh. Nay, kayo. Ayoko. Ganyan pa na makalakas yung pan. Wala sakit mo. Hindi na mabalik kasi yan eh. Sa alulod. Oo, tayo masakit. Masakit. Wala, ang iano ko sa braso. Sa nipples ko. Teka lang. Zoom ko lang. Kaya tutusin dyan. Ito na, ito na. Yan. Oh, shit na, friend. Chat na, friend. The bar, oh. The bar, always open the bar. Kasi, Pasakin the bar mo. may the bar. The barbaric. Sin. The barbaric. The barbaric Goose Pain. Commercial lang the bar. Commercial lang the bar. Siya si ano, ikaw si Always open. Papa Jack. Angelica Panganiban. Ako si Ding. Dane Strillo. Okay. Ayun na. Teka lang. Zoom ko na. Ayun na. The bar. Nasasabi mo, the bar. Papasa natin sa YouTube to. Baka ng the bar to. Always Oh. open. Kasi bar. The bar. Tapos the bar. Tapos The bar. Always open. Drink more. Shot mo na, boy. Marley. Nauna yung anong puta. Drink more. Ito. Ano sabihin ko? Bala ka. Drink more. Ayun na. Nakazoom na yan. Ito. Good morning. Drink more. Sabi mo rin, the bar. Tapos the bar. The bar. Always open. Always open. The bar. Tapos pagka gano'n mo sa akin, drink more. Positive pare. Mahal. Drink more. Kulang. Good morning. Yes. Ano ba yung sabi? Yes. Drink more. Always open. Drink more. Always open. The bar. Babies under 2 years. The bar. The bar. Drink more. Ay, kailangan ng body shot dyan, tol. Body shot. Oh, body. Isa pa. Ikot yan. Iba tagline ko, breast milk is best for baby up to 2 years. Buta mo ang baby ba yun? Yun! The bar. Always open. Drink moderately. Positive pre. Drink morally. Drink more. Yeah. Why? Hindi ko alam na kapag yung dahil bulso na siya sa office.
Oh, yeah! Sabi na ba? Pass mo na yan. Fuck shit, man. Drink more, Moderately, sinabi. Drink more,